Елена Евсеева гурт удысын 40 арлэсь кема ужа ни. Котькуд нуналэз кутске ӧнерчиосын кенешон бордысен. Поттоно-а пудоез возьёсы, кыӵе бусые, маин сюдоно, кыӵе куронъёс но сюлмаськонъёс вань. Кыӵе ветеринаръёсын ужъёсы ни ай? Одӥг скалмы тани загонэ толон усем, туннэ сое келятэк уз лу. Ну, мон туннэ как раз скал юазы вал отын, убойницае кыны вал, пе. Пыдзэ вӧсь карем. Туннэ келятэк уз лу сое срочно. Валтӥсь ужпум палэпын ӟечлыко но трос йӧл кыскон. Гуртоос туннэ ёросъя азьмынӥсьёс. Араз котькуд скаллэсь 8000 килограмм йӧл люкаське. Но таин дугдыны уг малпало, ӟеч сиён бадӟымгес вормонъёс вайыны быгатоз. Кӧня рулон туннэ тӥлед турын пыртоно? Кык рулон пичиесьсэ. Пичиесьсэ кыксэ. Люцерна пыртом ӧвӧл туннэ. Люцерна, толон сюдӥды люцерна, а. Костёрез ведь, туннэ люцерна сюдомы. Сиё кадь нормально, силос но пыртыны косӥ. Туннэ нуналаз палэпын 25 литр йӧл кыско ке, малпанъёсын 30. Уж быдэстымон, со понна нимысьтыз эскеронъёс ортчытэмын, возёсысь скалъёслы кыӵе но кӧня витаминъёс уг тырмо, лыдъямын. Йылпумъянъёсъя нимысьтыз рацион дасяське. Узырмытозы сиёнзэс возёсазы ик, вань кулэ луись тӥрлык со понна вань. Елена Евсеевалэн ужасьёсыз сак кылзӥсько валтӥсь зоотехниксэс. Гань-гань сямо кышномурт интыяз чурыт кылзэ но вераны быгатэ, но сыӵе учыръёс ӵем уг кылдыло, верало эшъёсыз. Анаймы кадь со. Потому что хоть мар ке но, хоть мар дорыз ми солэсь юан мынӥськомы, хоть мае со валэктэ милемлы. Туж, туж умой удмурт нылкышно. Владимир Путин данъяз шуыса ивор ёросын ӝог вӧлмиз. Ӵош ужась эшъёсыз, чыжы-выжыосыз дугдылытэк жингыръязы, вера Елена Геннадьевна. Уката ик зол шумпотӥзы районысь ӵош ужась зоотехникъёс, эшъёсы. Соос шуо: «Геннадьевна, асьмелэсь но ужаммес адӟиз ук президент». Ми озьы шуиськом ук, толэн гужемен ужаськом, сапожкимы пыдысьтымы уг кыльы, ноку но чебер ум ветлӥське ми, каблукен ум ветлӥське но. А сыӵе данъязы зоотехникез шуыса туж шумпотӥзы ваньзы. Мынам наградае со вань зоотехникъёслы кадь йӧтӥз милям ёросысь. Ог кык арня ортчыса тужгес усто зоотехникез данъян понна витё Нижний Новгородын. «За заслуги перед Отечеством» орденлэсь медальзэ бырттоз но сӥ-дан кароз Россия азьмуртлэн Приволжск федерал округын оскем муртэз Михаил Бабич. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.